guys, mau nongkrong guys sambil lihat kereta api guys. Ini ya guys, di Warmindo Teteg guys, saya mau lihat kereta api guys. Dari atas guys. Ini juga ada home theaternya ya guys. Ini ya guys, ada home theaternya. Mas, ini bukanya jam berapa mas? Jam 11 sampai jam. Dari jam 11 sampai jam 10 malam ya? Oh, setiap hari ya mas ya, nggak ada tutupnya ya? Oke, terima kasih. Upami